Мин сарыал кольцаппын, эт таастаахпын, эбээм Бытантай кустуур бөһүөлэгин Кэнчээри улууһуйаан иитиллээччитинэбин. Мин билигин сылаас, ыраах дойдуга үүнэр пальма маһы модульнай оригаминан оҥорон көрдөрүүм. Модульнай оригами элбэх чааһынан турар, ол иһин өрө оҥоһуллар. Бу кубаны мин эдьиийбинээн түөрт күн оҥорбуппут. Ол да буоллар оҥорорго наһаа интэриэһинэй. Бастаан саҕалыырга күн муннуктарнаатылар. Бу бүтүн кумааҕыны ылабын, бүк тутабын, тэннээммин түөртүү туттахпына 16 күн муннук тахсар. Бу курдук бүк тутабын, бүк тутабын, бу курдук бүк туталыыбын. Бу курдук бу курдук 16 күннүк таҕыста. Билигин 16 күнүммуннукпун кырыйабын. Бу кыптыы ылабын, кырыйабын. Бу курдук. Бу күн умуннулабын, устатынан бүк тутабын, бэлиэтин оҥоробун, үс муннуктуу бүк тутабын, Манныгы тутаталыыбын. Маннык хаалбыт туохтарын буксабын. Бу курдук миэхэ кыра муннук таҕыста. Бу курдук пальма уула муоралара тахсаллар. Бастаан улахан төгүрүкпүн ылабын, онтон кыра төгүрүкпүн ылабын, онтон өссө кыра төгүрүкпүн. Буута уонна сирэ буолар. Пальма чөрдө ууруллар. Оттон пальма маһа оҥоһуллар. Билигин манна кириэстии уктахпына үчүгэйдик турар, хамсаабат, кытаанахтык тутуллар. Бу курдук бу курдук кыбыттым. Билигин билигин кыбытабын. Бу курдук. Бу тугун үөһэ кыбыта биэрэбин. Билигин бу маһа таҕыста, билигин маһын төрдүгэр кыбытабын. Бу курдук. Билигин от күөх өҥнөөх модулларынан сиэрдэҕин оҥоробун. Бу курдук кыбыталыыбын. Бу курдук кыбыталыыбын. Бу пальма сибирдэҕэ таҕыста. Билигин пальма сибирдэҕин пальма маһыгар кыбытабын. Бу курдук кыбыталыыбын, бу курдук, бу курдук. Уонна биирдэ кыбытаммын бу пальма бэлэм.